Myitkyina muklum kata hta Myen hpyen jap hte bali ni kawn masha hpawng chyawm ai lam, masha majaw ai lam n galaw shangun ai rai tim, muklum kata nga ai mung shawa hkying kaba gaw matut manoi ngu na hpyen gumshem lai latap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun majun ai lam galaw nga ai lam, ginra masha ni shiga jaw wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen jap hte bali ni gaw hpyen n-gun shajat la nna, shawoi n-gun majun ai shara ni hta sin ai lam nga ai rai tim, February 20 ya shani mung, ginra mung shawa hkying kaba lam hkawm n-gun madun ai lam, mawdaw, sengke hte n-gun madun ai lam, dinghkrai dunglet n-gun madun ai lam ni nga ai nga nna ginra masha langai tsun ai. Sengke debate gaw jahpawt hkying 9 jan kaw na i, hkying 10, hkying 11 i, dai hku galaw ai. Masha debate gaw ndai hkying 11 kaw na shanhte hpang ai, Ze tit hte Ze ni ka-ang kaw mung shawa ni yawng hkra masha 1000 jan lai i, san hta bai n-gun madun ai lam galaw ai. Dai gaw engineer ni ma CDM ya matut na i, lusha taw nga ndai nkau mi ni ma lawm ai. Yawng hkra gaw 10 ning jan hte 7 ning jan lapran lai i, ramma ni i, mungkan hta ndai n-gun hkawng ai hpa, Generation Z nga hpan lai i, dai ni yawng hkra hkawm taw nga ai. Lai wa sai shani ni hta gaw, hpyen jap hte bali ni kawn n-gun madun ai hta shang lawm ai mung shawa hpe hkan adup ai lam, rim ai lam, lahpaw hte hkan kap ai lam ni galaw ai sha n-ga, masha hpawng chyawm ai lam, majaw ai lam mung n galaw na matu hkum pat ja ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. February 19 ya shani, Myen hpyen jap hte bali ni kawn rim woi mat ai CDM hta shang lawm n-gun madun ai mung masha ni, asuya magam gun ni marai 10 jam hpe rim woi mat ai lam nga ai rai tim, dai shana de jang, Peace Talk Creation Group, PCG ni hpyen jap lik nga ai salang ni hte sa hkrum shaga jahkrup ai hpang, bai lawt wa ai ni nga ai zawn, naw rim ja hkrum ai ni mung naw nga ai lam hpe chye lu ai.